Sunrider Candescent Protective Foundation hi sweet almond oil, jojoba oil, chamomile le tocopherol vitamin E te mga siam ni in ran thau le mineral oil telve ani lo ti kan entir don ani no pani lala tuin chung khat ve ve ang che no pakhat zo ka chuan Sunrider Candescent Protective Foundation chu tella no dang le a chuan product dang foundation inei chu han tel ve le ro le sweet almond oil hi vunin a hip lut sambik ema maile taksa pum pui tin hum tu thatak ani fian lala product dang foundation chu han chokla mineral oil atam zia le ran thau chu sang sang tam zia chu imit nge in I mu theyang mishing taksa peng zinga lian ber kan vun hian thok amamo ve thowa a enkol na po kan uluk tur ani ti chuan Sunrider Candescent Protective Foundation chu han chok ve le la khwanu duan sa thlai na atanga hriak thami lak chua ani ti chu ishe thei to ang hei hian ivun kwa anho phui ve lova vuntan a hrisela atinung bok ni zung laka veng him theitur SPF 15 atel boka pH balance ani awangin mai mom le mai ro vun engchi tan po ahman thei ani